auguri buon compleanno fratellino da parte la famiglia cocca e famiglia polese auguroni auguroni bacioni aiuti papà aprirlo amore dai aiutalo ci aiuta anche la zia cinzia vieni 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 questo questo lo dovete leggere amore aiuto io bacioni colorati grazie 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 che bello grazie ti vogliamo un mondo di bacioni colorati grazie amici belli fratello tobia e sorella cinzia vi vogliamo bene vediamo vediamo il regalo vediamo il super regalo amore bravo sei curioso la mamma non ha le unghie molto brava si amore vediamo vediamo ma cosa abbiamo qua guarda amore guardiamo vediamo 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 tutti in sospanso wow hola oh ma che bel vestiti grazie grazie dobbiamo aprire dopo vediamo un bel giubbino una bella maglietta anche un bel cappellino che bello questo è per te vediamo questo è stato un regalo a te amore questo è super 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 moda eh guarda che bello che bello grazie ti ottomi grazie sorellina hai visto amore ma che bello grazie ma sembra proprio per te ma che bello grazie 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 che fantastico wow grazie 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 grazie